and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to a test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit and born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity
of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, In atonement for our sins and those of the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Concluding prayer. Eternal God, in whom mercy is endless, and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. A prayer for divine mercy. O greatly merciful God, infinite goodness, today all mankind calls out from the abyss of its misery to your mercy, to your compassion, O God. And it is with its mighty voice of misery that it cries out, Gracious God, do not reject the prayer of this earth's exiles. O Lord, goodness beyond our understanding, who are acquainted with our misery through and through, and know that by our own power we cannot ascend to you, we implore you. Anticipate us with your grace, and keep on increasing your mercy in us, that we may faithfully do your holy will all through our life and death's hour. Let the omnipotence of your mercy shield us from the darts of our salvation's enemies, that we may with confidence as your children await your final coming, that they know to you alone, and we expect to obtain everything promised us by Jesus, in spite of all our wretchedness. For Jesus is our hope. Through his merciful heart, as through an open gate, we pass through to heaven. Eight-day novena to the Divine Mercy. Today, bring to me the souls who are detained in the purgatory, and immerse them in the abyss of my mercy. Let the torrents of my blood
cool down the scorching flames. All these souls are greatly loved by me. They are making retribution to my justice. It is in your power to bring them relief. Draw all the indulgences from the treasury of the church and offer them on their behalf. Oh, if you only knew the torments they suffer, you would continually offer for them the alms of the Spirit and pay off their debts to my justice. Most merciful Jesus, you yourself have said that you desire mercy, so I bring into the abode of your most compassionate heart the souls in purgatory, souls who are very dear to you, and yet who must make retribution to your justice. May the strands of blood and water, which gush forth from your heart, put out the flames of purgatory, that there too the power of your mercy be celebrated. Eternal Father, turn your merciful gaze upon the souls suffering in purgatory, who are enfolded in the most compassionate heart of Jesus. I beg you, by the sorrowful passion of Jesus, your Son, and by all the bitterness with which his most sacred soul was flooded, manifest your mercy to the souls who are under your just scrutiny. Look upon them in no other way, but only through the wounds of Jesus, your dearly beloved Son. For we firmly believe that there is no limit to our goodness and compassion. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tuloy-tuloy niya. Maya payabak po, atyuta na ngeni kim BIYERNES, ning kanam ng aldo ning Paskwa, ning pangasubli ng mebye ning Ginoo. Miti punta mo ba tayong samban, puryan at pasalamatan ing malugod a Diyos. Kaniting Santa Misa, yabetala ding makatuking intentions. Triduum Novena para kin Divine Mercy, sponsors Magic 10, Chit Lazarte, Nimpa Miguel, Presi Vitug, Paz de Castro, Merlita Morales, May Jimenez, Mento Piñeza, Chiki Gigante,
Dr. Arnel Sohyong, Chody Paule. Pasalamat kambeda rin karelang pamilya, Mr. and Mrs. Bernard Lerit, para king karelang wedding anniversary. Para king birthday blessings ng Susan Lopez. Para king special intentions dari Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilia, Diana Jean Soronio, Perlita Tamayo, Sharon Rose Galan, Maria Isabel Kembao, Carolina Kapati Das, Mark and Leonora Rica Cahaon, Ner Bansil, Jennifer Paras, para king malagwang kapaldanan dari John Darrell Binuya, Leonora Dizon, Husta Guanlao, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Alicia Santiago, Doktora Adriam Sampang, Mary Juliet Pajardo, Edgar Nacion, Leonarda Vital, Candelario David. Ganakantala naman din kaladwada rin kapatad tamong mayang unabye, Emigdio Lingad, Gualberto Puno, Martin Coronel para king kayang 9th day, Perlita Tanay, Marian Gabriel para king kayang 9th day, Reynaldo Alinea, Adela Cruz, Ofelia Lisoy, Alan Lacanlale, Ariel Malyari, Herman De Jesus, Christopher Rodriguez, Ludovico Lazarte, Norberto Miguel, Erlinda Dakis, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Regan Tolentino, ading sablang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na detangala ng makaganaka karela. Saya tamu ini ainaldo kewana ningidu haleluya haleluya iti ainaldo kewana ningidu tumula tamu magsaya tamu iti ainaldo kewana Hallelujah, hallelujah. Kinaginig pa ang paninganak, panimbanalay Espiritu. Amen. Ingras at kabayapan kinutaya sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kimbanalay Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antemurin. Kabadat siya siyang tala rin kay katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating bandala misteryo. Ginang Jesus, pakaluban mo kayong wagas at talanganggang lugod. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikayong batong sikwelda, ring manalakad bale. Iyan namang linto, peka mawulaga. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Kapamilataning lagyo mo, magagawa ing makapagbulalang bagi. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Hindi Diyos sa may payang tuto, pakadulwa na katamo at kayong pangapatawad na rin kasalanan tamo, idara na katasan na kayong bilang hangga. Amen.
Manalangin tamo. Walang hanggang igpa, binyemeke kami ing misteryo ng pangakabos at tingke kaming pamakikasundo king pamisan metong. Ing pangmasasyan ming bayong pangabayit, bikabungan naman san ng labis-labis, kinaldoldo ming pamibiyebye. Itiyadon may king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pamamasang iba't, king libro daring dapat daring apostol. Kasalukuyan dapang magsalita karintaw di Pedro at Juan, inyang linapit lakarela dimpari, at ing kapitan daring gwardya nin templo at ding Saduseo. Kalilingas-ngas da, king ding adwang apostol tuturura, king sinubliyang mebye i Jesus, ing meto nga bagay patune, king sinubli lang miering mete, inyade kapdala at pepakulong, king sukulan, angga itang kabukasan. Antinaning mabibengi no, dapot, meniwala la rin da kalataong may karamdam kim panaral do, at mamabot lang hanggang 5,000, ring lalaking miragdag. Kabukasan, mitipon la Jerusalem din pamuntok daring Hudyo, ding makatwa, at ding talaturo king kautusan. May kipulong laking pekapon ding paring di Anias, at kang Caiphas, at kang Juan, ampon kang Alexander. Karing aliwa pang galame ning pamilya na ning pekapon ding pari. Pepatalakaran king arap daring apostol, at kitang dakarelo, makanano yung depatiti, nano ing kayupayan yu, o isanong lagyo ing ginamit yu, nga nang mekibat Pedro, akit mon king banal ay espiritu, makamala pamuntok at makatwana ning balen, nung ing kukutang yuke kami ngeni, tungkol king depat ming mayap, kintaong lumpo, at nung makanano yung kinayap, sukat yung abalo, at pati na ing mabilog abalen na ning Israel, king iting taong makatalakad yaketi king harapan yu, at lubos siyang kinayap, uli na ning upaya, ning lagyo ng Hesu Kristo ning Nazaret, ake kayong pepapaku king krus, at pepasublanang menin Diyos, i Jesus, ya iting amanwan ning kasulatan. Imbatong eyuburi, ikayong manalakad bale, iya kabod ing maging maulagang dili. Bukod mong kang Jesus, mayakit ing kaligtasan, uling karing sablang lagyong binyanan ng Diyos, karing tao keti king yato, bukod mong king lagyong yan, karing tamo, malyaring miligtas. Ingamano ning Ginoo, Salamat kin Diyos. ing sikwil dang bato ring manalakad bale, iya naman ing linto, peka masalese. Ing sikwil dang batu, ring manalakad bale, ya naman ing linto, peka masalese. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya, wagas ing lugod na at alanganga, ding may malening Israel, bustan sa biyanda, wagas ing lugod na at alanganga, ding sablang sasamba king Ginoo, bustan yung sa biyanda, wagas ing lugod na at alanganga. Ing sikwil dang batu, ring manalakad bale, ya naman ing linto, peka masalese. Ing sikwil dang bato ring manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Ing Ginoo yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lawan, iti ay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Ing sikwil dang batu, ring manalakad bale, ya naman ing linto, peka masalese. Iligtas mo kay sana, o Ginoo, iligtas mo kami, papagtagumpen mo, ing sablang lakad mi, itang daratang king lagyo ning Ginoo,
bendisyonan nesa, iba't kin templo, tanggap yang bendisyon, inggino yain Diyos, meging maganakaya kay katamu. Insikwil dang batu, ring manalakad pale, ya naman ing linto, peka masalese. Parang lang tayo po'y mayap abalita. Hallelujah, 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 Iti ay ngaldo at tinatagling Ginoo, sukat tang tumula ang pumagsaya. Alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Hindi naman natili kaya kayo. At keka ang temuren. Pamipasya kay maya pabalita ag pangkang Juan. Ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, pasibay ang pepakit ti Jesus, karing alagad na, king pangpang na ning dagat-dagatan ning Tiberias. Pepakit siya king antikaniting paralan. Miyabi-yabela ri Simon, Pedro, i Tomas, i Mayawus Kambal, i Nathanael at tao Kana Galilea, ding anak ng Zebedeo, at ding adwa pa karing alagad ng Jesus. Manasan ko nga ng sinabing Pedro, Karela, tuki kami, keka, ngara naman kang Simon Pedro. May kolat sinakeking bangka, dapat alalang arakap, metong mga san, king kabukas sa ita. Inyang saslag na ingaldo, at si Jesus, king pangpang, dapat ere kilala, ding alagad, king ya, i Jesus. Nga na karela, anak, atin kayong ikwa, ala, ngarang may kibat. Nga na karela, ibaldogye ing lambat king dane ng wanan ning bangka, at manikwa kayo. Bildog ding lambat, at ere agyong isaka, uli na ning keraklanda ringasan. Nga na ning alagad apakamala ng Jesus, kang Pedro, yaing Ginoo. Panamdam ng Simon Pedro king yaing Ginoo, sinulod na ingimala na uling lubasya at lignoksuya king danun. Dapat sinadsad lang makabangka king pangpang dingaluwang alagad at guguyod de ing lambat amit mungasan. Ela masyadong malawot king pangpang mga dinala na yarda mo ing dayura. Kasakara king pangpang, menakit lang uling ami babaya at asan na makaderang ang puan tinape. Nga ng Jesus karela, magdala kayong mapilan kini karingasan na rakapiyo. Inya siya na kayaking bangkay Simon at ginuyod ne pupunta king pangpang. Ing lambat amit mong mga ragul ayasan. Tinalan la at 50 ega na gana. Iya mesira ing lambat ang yang marakala. Nga ng Jesus karela, may kayo keni at magamsal kayo.
Dapot alametong mankarela ing mengangas kinutang nung ninuya waling balura kingya ing Ginoo. Tinapit si Jesus at kinuha na yung tinape at binyene karela ang timurin dingasan. Iti ang katlong pamipakit ng Jesus karingalagad kaibat ng sinubling mebie. Mayap ng balita ni kakatang kaligtasan. Kapuriang keka o Kristo. Patse, mamasa kong Biblia. Agad yung itanam kay isip yung di nga manong gagamitan na ng banal na kasulatan. Pag-aralan niya uling dakal-dakal simbulula palatandaanan la ila diretsong mga intulid ketang sasabihan da. Halimbawa, gining aldong 80 king Ebanghelyong may basa menasan lari Pedro bala mo mo itang ing milyari ka ring alagad ng Jesus. Okay, Jesus, sinubli ang maybe ito palubos sa 19 dyan ing mga palyari. Sinubli ang maybe ang kang inisip-isipan da na ng mga palyari ngayon no? Baka na nung milyari ng tikaniti. So, confused la pa. So, king karelang kagulwan na iisip nga ng Pedro, tara nga na, manasanta na pa mo. Balikan tami kaya katang penibata na mo, bro. No? O sige nga na, tuki kami. So tinukila rin ng alagad ng Jesus kang Pedro. Kanyang manasan lalang ikwa. No? Dapat ninyang Jesus ere nga nakakilala, ere kikilala, kanyang umelang sumaka, abak ng maranon, pasakan na laring manasan, alalang ikwa, ang metong. Nga ng Jesus karela, ibaldog yung lambat nga na kitang banda yung wanan. So, baldog na yung lambat bandang wanan at kinat mo yung asan. At Juan, the beloved of Jesus nga na, yung malakang Jesus niya, Juan, nga na, yapin niya yung Ginoo. Yapin niya yung Ginoo, no? So, menikwalang dakalayasan, agpangking istorya, dingi kwara, 153 lang asan. 153 lang asan. At kay ba't, ining karelang lambat, may gisi, may sira, ketang kerak landang ito. Normally, detang dakalareta, muna mo abuat, mo basta yasaka, dakal manira yung lambat. Pining karelang karanasan, no? So, ote may sira. And then, 153. Ot gansal la pa mo, 153. Atin lang palatandanan dining 153. During the ancient times, kitang mayroon ng panahon, ing muna, ing agpangking karelang kabaluan, deng bansa kanita kitiking yato, there are 153 nations. In the known world, siguro ita, no? Ang pangking istorya. Ancient history. Again, kareng ancient zoologist. I think they study about plants and animals, zoologist. Then yung zoologist rin, yung pangmunaman keng karelang kabaluan, the ancient zoologist, there are 153 kinds of fishes in the sea. Yapin yan yung tatalakaranda. Bala mo ikwarangan. But then, ining 153 ngayon very symbolic ya. Nung sisimbolo na lara, ding 153 nga san, no? King dagat, sisimbolo na laring 153 nation in the known world. Imposible known world. Pining kabaluan da kitang meron ng panahon ding nation.
Sisimbolo na kini dining 153 ilapending tao kiti mabilo gayato. At ing net, usually most often ya pining dragnet ini, metin dragnet. Itang sisilwanongan denge ganaganangasan no matter what, ay mamili basta't silwanongan, no? Alayang pipilinan represents the church. Dalarawan ing Santa Iglesiang telakad ng Jesus. No? So, ing Santa Iglesiang telakad ng Jesus, sa sagipanungan ding ganaganang tao, regardless of race or whatever, religion or what, the differences, tayong pakilambas at kakwananungan, ding banal, ding makasalanan, etc., makwalta, kalulo, kakwananungan. No? Yapin yan ng Santa Iglesia. Yapin yan ng Santa Iglesia. Ngayon, itang sisimbolo na kini, alalagi kwang yang metong. Alalagi kwang yang metong. So, ing net, sisimbolo na, yapin ng the church and the mission. Ading workers na, ilapin ding alagad ng Jesus. Kining punto na ngayon ng istorya, alalangi kwa ang yang metong. Dapat inyang Jesus yang kayabera, menikwalang sobra-sobra. Menikwalang sobra-sobra. Papakit na wari ng Ebanghelyong may basa ngayon na ing pamagobra king pisamban, ing pamagobra tungkol king kasalpantayanan, ing pamagobra tungkol king church, it is not actually the work of the laborers, but still ing miki obra yapin ng Ginoo. Anyapin, left to ourselves, nung itamo mo ing magobra king sarili tamo, king Santa Iglesia, alata nga gawang yang nano. Alata nga gawang yang nano. Dapat, kaya ben ng Jesus, king pa magobra, we will do wonderful work, miracles. No? Kalupada, king mumunang pamamasa, no? Pepakayap dala rening masakit, ding alagad ng Jesus, niyang kutnandala, dening Hudyo, no? Nino keng iminye upaya ke kayo, ban manulo kayo. Peki bada, Jesus ning Nazaret, pepapateyo at sinubling mebye. At pepapateyo at sinubling mebye. So, kini pa mo patatanggapan na din kayang alagad na magobrala king lagyo ng Jesus. Magobrala king lagyo ng Jesus, king karelang sarili. Uling nung king karelang sarili, alala nga gawa. Tandanan king karanasan ng Pope John the 23rd. Pope John the 23rd. Inyang panahon ng Pope John the 23rd, ing Santa Iglesia, makaya. Maproblema yang maproblema. Sometimes in the 1960s, no? Maproblema yang maproblema ing Santa Iglesia. There was a time ining papangayni, king karakal ning obrana, inyang matudtud na, inyang bengi na, magobraya po ning mamatukbaya, king kapagal na. So may nga diya, pangadi na nga na, Lord nga na, the church is yours. The church is yours. So, I'll go to my room, go to my bed, rest, and sleep. And I release to you every fears, every worries, every anxieties about this church. I leave it all to you. Nga waring Pope John. Gino nga na, kekaining Santa Iglesia ngayon mangkaku. Makipag-obra ko mo. Mapagal na ako, mapagal kong puyat, etc. So nga na, babiya ko na nga kekaying pagal, no? Munta ko kayong kwarto ko.
Magkera ko keng bed ko, painawa ko at matudtod. Bahala na ka nung naninggapan mo kining Santa Iglesia ngayon. Kining church sa likwan mo ka na ako. Bahala na ka. Uling kaya kaya ini. Si metong yang mawulagang kaya katamo nga realize na yung makipag-obra tamo. Kalupad na mo din yung alagad ng arene. Inyang kita ng Jesus, no? Anak nga na, atin kayong ikwa. Anti mo mong dimdamit ang salita. Ala! Tama niyan? Ala! With frustrations, with anger, no? Frustrations, anger, anxiety. Bakit? Uling alalang ka nanding pamilyara. Patsiring manasan kitang panahon na ito. Alalang ikwa. Bunin sabihin alalang pamanganding pamilyara. Alalang pamangandit ang komunidad dayetso ka rin. Uling alalang ikwa. No? Makagyula kitang nung nanunano namong mga tagantagan na karelang pamangan. At this point in time, kining kabilyan da ngayon, frustrated la, magugululay isip, uling alang pamangan, at malaking metong at metong, na alalang ikwa. Then suddenly, di natangay Jesus, baldog yung anak kitang bandang wanan, ningke kayong bangka, at minikwalang dakal. Nung makipag-obra, nung mag-obra tamong dili tamo, kingobra na ning Ginoo, dapat mag-obra tang dili tamo, alatang akwa, alatang agawa, without Him. Without You, Lord, we can do nothing. Maralas na ang pakiba. Paano lang ito? Or pag kareng katang prayers, no? Na pinitayong maralas tamang sasabihan, Lord, without You, we can do nothing. Precisely. We can do nothing. Uling makipag-obra tamo mo, King Ginoo. Anya, sanabi ko naman kayo muna mo naman, no? Nang mag-obra tamo, King Kasalpantayanan, actually, nanumaning mga palyari, etamo dapat masisiralog. Etamo dapat malungkot. Ing mawulaga, may gobra ka. Ing mawulaga, may gobra kang gawa mo itang dapat mong gawan para king Kasalpantayanan. Yapining mawulaga ito. At yapining itang ating bunga. Ing bunga na, malyaring detang pegobran tamo, ala may karamdam. Etamo, alang milyari ka rin pegobran tamo. Pero na buring sabi na lang milyari ang giyang nano. Ating milyari kaya katamo. May gobrata mo king Ginoo. Alang masasayang king obrang mayap. Tandaanan nyo. Alang masasayang king sablang dapat amayap. Nung memo ngayon manitang mayap o wali, kaning kaya katang pegobran, it's their it's their choice. Karela ita. Pero memo ngaya kaya katamo. Memo ngaya kaya katamo. Pero ang dyan det ng kikatang pegobran, potang magobrata mo, king Kasalpantayanan, kasdan mo itang bunga na ng kikatang pegobran, tamo manakit. In the next generation, pamo, kasdan mo, kanita mamunga itang depatan tamo. Later on, ngeni. Halimbawa, ding pipawasan daring minunang pari, pipawasan daring minunang, impisang banay ni, elon tayo pisambanay ni nung ere pigpursigyan detang minunang pari. Utang tamulub karetang minunang pari. Itamong ining magtamasa. Kining pisambanay ni apipawasan da detang minuna kay kami. Ikasalpantayanan ni panalakaran tamo. Kabunyamari lintoyan, just like that. Ali, pipawasan de detang pipumpunan ming pari. At ngini kaming makinabang, kining karelang pipawasan. At yukayu kini, from generation to generation, salin-salin niya iting Kasalpantayanan. Apig mulanda, ding minunang paring, may kipagobra kang Kristo. Nya, ing bunga ning kikatang pipawasan, kasama ita mo manakit. Pero ating bunga, alang dapat amayap ang masasalawla. Alang dapat amayap ang masasalawla. Ulinging Diyos,
bahalo na, at makatanam keng puso na ning Diyos, ing sablang dapat amayap. Anya, makipag-obrata mo, yang kikatamong itanam, keng kikatang puso't kaisipan. Uling dakal, keng kikatang pamagobram, itamo pinagadakit ang bunga. Yan kay masisira tamo loob, kay mapaprastrate tamo. No? Bala mo alang magagawa, bala mo alang maging pispatan, yung kikatamong pipapawasan, at masisira tamo loob. At kastan mo, etanabisang makipag-obra. Etanabisang makipag-obra. Alamang malilyari, no? At wata ng banmang mipag-obra, yan naman ning pulay ning kasalpantayanan, dakala pa mo ring mga sasabundok, dakala pa mo ring isisimba, dakala pa mo ring darapat alang kabulastugan, no? Whatever. Ali. Ito mo dapat masisira, loob. Let us just keep on praying. Anyapin, karing talapag-obra king kasalpantayanan at nekawulaga ing pamanalangin. Ing prayer life tamo at nekawulaga, without which we cannot do anything. Without prayer, nung halait ang kikatamo, constant apa makipag-ugnayan king Ginoo. Kapamilataning panalangin, alata mong akarapat. Uling kapamilatana mo ning panalangin, kanita tamo wari, makasigurado kinging sablang darap ng tamo, parangan king Ginoo. So, ining may itong maulagang dapat tamong tinanpansin. Munang dili, nang makipag-obrata king Ginoo, ito dapat masisira loob. Uling nga lang dapat amayap, ang masasayang. Kadua, pakikwanan tamo na yung makipag-obrata king Ginoo, makipag-obrata mo kaya king Ginoo, king sarili tamo. Tamo sa sarilinan, yung kikatang pamag-obra. Istong kaya kasing malilyari, kunwari makipag-obrata mo king apong Ginoo, poring makasentro, pining sarili tamo. Yung paulagan tamo, yung kikatamong sarili. Anya, istong kaya lalto tamong sensitibo, nakataka-sensitive. Titak mong pina, tatabog tamo, titak mong pina, masisira tamo, lubran sabihan, makipag-obra king Ginoo, mag-obra tamo sarili tamo. Uli nung makipag-obra tamo king Ginoo, ay ka masira loob. Ala kang panghinayangan nung makipag-obra ka king Ginoo. Ala kang panghinayangan. Uling alang masasayang, at dapat amayap, king obra tamong kayabeya ing Ginoo. Amen. Bendisyonan na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Talakad tao po. Kapatid kang bening tula, king pamanyubli ng Bebe Kristo, marapta mo king Diyos sa igpata mo at manalangin. Pagkaramdaman nila at pakibatan ding panalangin ding anak ng binang pakamalan. Manalig tamong pagkaramdaman nila ding kikatamong kayadwanan. Nga tamong manalangin. Ginoo, mo paboren ding anak mong mamawos ka. Ginoo, mo paboren ding anak mong mamawos ka. Banding pastol, manimuna laking kasalpantayanan, at siwandong mitmong lugod, ding kawan, apigkatiwala karelang Kristo, ing maya papastol, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mo paboren ding anak mong mamawos ka. Baning meto sikluban, makapagsayaya, king kanwana, ning tunay kapayapan, ababyan na mismong Kristo kay katamo, ipanalangin taking Ginoo.
Gino emo paboren, di nga anak mong mamaus keka. Banding magkakasakit tang kapatad, damdamandang mialilantula ing karelang lungkot, ipanalangin ta aking Ginoo. Gino emo paboren, di nga anak mong mamaus keka. Baning kay katamong komunidad, mikakasalpantayanan niya at tetagan, munye patutu, kimpaman yubli ng Mebye Kristo, ipanalangin ta aking Ginoo. Gino emo paboren, di nga anak mong mamaus keka. Ipabalo mo ring dakal ng pamangailangan ng kikang balayan, king biyagete, king yato. Pagrandaman mo kami at pakibatan mo ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Itiyadon may kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Magbiyayaing Ginoo, kapayapan ke kayo payabot na. Ning Ginoo, kapayapan ke kayo payabot na. Ning Ginoo, ikit miyaing Ginoo, magbiyayaing Ginoo, kapayapan ke kayo payabot na. Ning Ginoo, kapayapan ke kayo payabot na. Ning Ginoo, ikit miyaing Ginoo, magbiyayaing Ginoo, kapayapan ke kayo payabot na. Ning Ginoo, kapayapan ke kayo payabot na. Ning Ginoo, ligaya ke ka, o Ginoo, maligayang pamalyubling miye. Ligaya ke ka, o Kristo, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Ikit miyaing Ginoo, magbiyayaing Ginoo, kapayapan ke kayo payabot na. Ning Ginoo, kapayapan ke kayo payabot na. Ning Ginoo. Manalangin kayo, batad ban kalakwat kay kayong taon, maging katanggap-tanggapi arapaning Diyos, sipang mayupayang totoo. Tanggapan na saning Ginoo iting daon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakataming kasaplala at ning mabirog ng banala kapulungan. Kay paming biglalang, hidala mo sana king kayang kaganapan, ing espiritu ning biye at inggap ming ibat karing kalam ning Paskwa. Itimawa mo kami king pamagdulap, karing bagye-bagye dilipas, king biye kete sulip, at sapan mo kaming mirap, karing ke kaming puso, king kayarian karin banwa. Itinganadwan may king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ginamanatili ke kayo. At keka ante mo rin. Itasyo laring puso yo. Makatasno king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulad ng pasalamatan da kang parati naman ka rin o iba Diyos king alangang katlubos sa mayupaya kapamilatan ng Kristo. Pupuryanda ka kinlubos sa maragulatula kanitingal doon ng Paskwa. Inyang kay Kristo may king sakripisyo Paskul miya. Yung tunay kordero ang milalako king kasalanan ng yato. King kayang kamatayan sinintang na kay kaming kamatayan. King pamanyubli ng mebe linarin at binalik king kay kaming biye. Ulinita kang bering sa blangkor ng anghel ka rin banwa. Darilit may hingki kang ligaya, lain makebe alang tok ng babe kapurian keka,
at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmu yung banwa ating yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad dyan daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Ikapining banaloy, paikan sibulis sa blang kabanalan, ulin itay panigapumi. Itugtog may espiritu mantimayang titipang ambon karitang ayin mi. Ban pabanalan nalat para kay kami, gawa na lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pakanitang benging mi panganyayaya, bayan ako sa loob dinawan ng biyan na kimpamaylas at kamatayan, kinwanang tinape, pipasalamatan ka, pirason at binyane ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayong anak kananye, uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay Batang Minapon, kinwaning kalis, pasibayin pa pasalamat kay ka. Binyane ka rin kayang disipuluwat nga na, una niya iti kayong anak, minom kayo kaniti. Huling iting kalis, ting kanakong daya, indaya ng bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapatawaran na rin kasalanan. Dapta niya iting kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ng kasalpantayanan. Kristo meteya, Kristo sinubyang mebe, Kristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyangin ang gaganakan mi o mapamakadulong yung paing kamatayan at pangasabli ng mebe. Darawan mi kaya kay ting tinapin ng biye at ting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepanyarian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikami kan sanang may sulusul king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o igpaing banala kapulungan mo ang makalaganap king mabilo gayato. Ban may ganap iya sa aking lugod kambiyan ng Francisco kay kaming Papa. Florentino kay kaming Arsobispo. Laudamira kay kaming kasao papari. Ding sablang Obispo pari diakono at sablang susuyo king banala kapulungan mo. Ganakan mula naman ting kapatad ming minuna ng pepaynawa king pihong kapanayan ng pangasubling mebye. Idala mula di sa blang mayang munabi king pakalulo mo kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat makamit king bilang hangga. Ban kambinin mo na Virgen Maria Indoneng Diyos, kambiyan ng San Jose ng esposo na. Kambiyan mo na apostol sa Agustin na kay kaming patulunan. At kambiring sa blang banala may biya kalukod-lukod kay kaking kabaning panabon. Apuryan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambiyan at kayo Diyos ipang mayupayang tutok hakam ng banalay Espiritu kay kay sa blang tangalan at ligaya, manggaman king alanghangga. Amen. Ngini manalangin tayo ng kapanaligan at lugod kinging pa karing amanong tiro na kekatama ng Ginoo. Yung pamiti kabanwa, misambaning lagyo mo, datang kay kaming pamagari mo, mi pamintuan ng loob mo kay tesolip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam kay kami king aldongeni. Ang panipatawad mo kay kami ding salami keka, anting pamamatawad mi karing may kasala kay kami. Ang kay paisawol king tukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Kabos mo kami agunikin sa blang marok, balagod mo pakalubing kapayapan king panawon mi. Paning kasapaning pakalulo mo, may timawa kaming parati king pamandalipaning kasalanan, at may kabis kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang paninayan ming panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligayo, manggaman, king alananga. O ganamang Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, kapayapan lalakman ko kay kayo, kapayapan ko babiya ko kay kayo. Yamus sana babalik na kay kaming kasalanan.
Nunay pansinan mo yung kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo, at pamayapan at pisan metongan mayag pangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king adanganga. Amen. Kapayapaan ng ginaman tabi, sa kapilan man kaya kayo. At keka antemoren. Yung pang tayong waganing kapayapan, kay metong at metong. Kordero nin Diyos, sa milakong kasalanan ni Yato, pakaluluan mo kami. Kordero nin Diyos, sa milakong kasalanan ni Yato, pakaluluan mo kami. Kordero nin Diyos, sa milakong kasalanan ni Yato, ibiyam kaya kaming kapayapan. Ye Kristo yung kordero ng Diyos, yung minalukayang kasalanan ng yaton, wandaring mayawos king apo naning kordero. Ginay ko rapat dapat pabalawos keka, dapat kingking kas mga mano, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng kayong lubos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Kristo, kailangan niyang tumalan kasakitan, bayo'y alungog king kayang kayariyan. Inya palaling puso kami lalab-lab-lab, kabang kasabi ng ataking dalan. Yaing Ginoo, mabiyaing Ginoo, haleluya, mabiyaing Ginoo.
Manalangin tamo, talakad tamo. Ipaming malugot, ingatan mo sana ring sablang linigtas mo kang Kristo. Ikaming mikabos kapamilatan ng kayang pamaylas at kamatayan. Parati ka sanang masaya king kayang pamanyubling mebye. Uling yung Gino, manggaman king alanghanga. Amen. Pangadyantaya po, Ingoratio Imperata, laban king COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19, apepasakit na, at may kamatena, karing dakalatao. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rin taong mitutukan, manintong panulo, para kaniting sakit, at mampat kimpangkalat na. Kambilan at ingatan mula, rin doktor, narsis, at sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mula nga lang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi keka, impatungnangan mo na, impaangkalat ni tim virus, at impaangkabus mi, karintakot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginamang Yesu Kristo ang anak mo, ama bibye at magari, ikambe mo. King kametungan ni Banal Espiritu, Diyos, manggaman, king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hindunin Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keko, king pamangailangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin, Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kaya kayo. at keka antemurin. Bendisyonan na kayo ni Maypayang Ginoong Diyos, singig pa, anak at banalay Espiritu. Amen. Pamay kayo king kapayapan, yabe tayo sana ang Ginoo, king pamagobrata mo, king Santa Iglesyang telakad na. Salamat king Diyos. Alleluia. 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 Sinubli ang mebye, alleluia. Sinubli ang mebye, alleluia. Sinubli ang mebye, alleluia. Alleluia. Cristo, Pasko ng Diyos, Cristo, mi daon niya. Mete at mikut-kutya, dapot niya ni mabyeya. Sinubli ang mebye, alleluia. Sinubli ang mebye, alleluia. Sinubli ang mebye, alleluia. Alleluia.